W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak się powinno montować hamulce, w jakim stanie powinny być i do jakiego stanu powinniście doprowadzić swoje hamulce, jak wygląda montaż wyciągarki w moim mniemaniu i dlaczego akurat posunąłem się do takich rzeczy jak przemontowanie przekaźnika głównego z silnika oraz jak wygląda montaż snorkela. W tym wypadku był dość ciekawy oraz chyba jedne z najfajniejszych progów dostępnych do Jimmy'ego oraz ich montaż. Także zapraszam Was na vlog. Jimmy praktycznie jest prawie poskładany, jeżeli chodzi o zawieszenie. Dlaczego prawie? Ponieważ tu powinien być panhard, którym oczywiście się musiało coś wydarzyć nie tak, a mianowicie tam w tej nakrętce zmielił się gwint. Niby jest centrycznie, niby wszystko, no ale niestety się zmielił przy dokręcaniu. No i pomysł jest taki, żeby ponapawać trochę na gwincie i spróbować to nagwintować na nowo, nie na drobnym zwoju, czyli na 1,25 czy tam 1,5, tylko na 1,75, jaki jest normalny statystyczny gwint. Teraz Wam pokażę, jak to poprawnie wszystko złożyć. Mamy tu zacisk, mamy tu jarzmo, mamy tu przewód hamulcowy, mamy tak, śrubę od jarzma, zapsikamy je preparatem po to, żeby się nie zapykały. Do środka też sobie coś takiego delikatnie zaaplikujemy. Kupiłem do tego nówki sztuki śruby pod automotive. I teraz tak, zacznijmy sobie od przykręcenia przewodu. Tu musi być czyściutko. To jest wprawdzie stara śruba, ale idą nowe podkładki. I idzie tak. Śruba, podkładka miedziana i podkładka miedziana z drugiej strony. Umyjemy to wszystko i skręcamy. Klocki wyczyszczone. No to zacisk i te dwie magiczne nówki sztuki Funfel. Śrubeczki. A teraz dalsza część montażu, czyli otwory są poznaczone. Tu, tam, spod spodu punktaczek i wiertanką.
Się też zastanawiam, mam nadzieję, że ta jeszcze jeden czy fuck up nie będzie. Widzicie? Przekładnica. I pół. Dla mnie to ma iść tak, tylko ciekawe czy siądzie. No, oczywiście, że to co zrobić? Jakby kogoś interesowało, czy jak się kupuje elementy plugin, to one nie są wcale tak plugin. Zależy od producenta. Ale... Zależy od producenta, ale Ten tak jest. ten akurat nie jest tak do końca plugin. Niestety i wiertanie, i poszerzanie, i prostowanie. A propos płyty pod wyciągarkę. Mianowicie, płyta jest wykonana dość solidnie, ale ktoś kiedyś powiedział, że wszystko przed ale jest gówno warte. No w tym wypadku niekoniecznie, ponieważ płyta pod wyciągarkę jest faktycznie dość solidnie wykonana. Z tym, że wymaga wywiercenia dość wielu otworów w ramie. Powiedzmy, że to skutkuje tym, że jest dość pancernie przymocowana. Faktycznie, aczkolwiek jest to dość duża ingerencja, jeżeli chodzi o samochód. Może trzeba było pomyśleć nad czymś innym. Co? A mi jeden chuj. No i właśnie tam się dzieje to, co nie chciałbym, żeby się działo. A teraz kolejny fuck up. Jeden z 88. Tutaj otwór wychodzi na tym zgrubieniu i na tym. Może ledwo widać, ale tak. I taka 1/4 otworu jest w tym. No tak trochę ciężko w tym wiercić, żeby była płaska powierzchnia. Więc trzeba tutaj szlifnąć, tu szlifnąć i będą otwory. Tada! No to z dołu, wytłumacz mi teraz. Wytłumacz mi, jak ja mam teraz kręcić. Tam w środku jest otworek, tam. Tu jest jedna śruba w tym miejscu, a tu jest druga śruba w tym miejscu. Jak ja to mam tam przykręcić? Tak samo te, jak ja mam tam nakrętki? Dobra, jesteś w stanie to przykontrować jedną. Tamtą jesteś w stanie przykontrować. No, zaczniemy od tej. Najpierw sobie przykontrujesz tą, później przykontrujesz tą, a później przykontrujesz tą. No to Jeszcze to. To cud pański, że wziąłem te. Bo one się oprą. Jak będziesz miał coś takiego, to masz takie, bo możesz jesteś w stanie to oprzeć i ci nie wyleci, bo tak ci wyleci. Okej. Chyba mam, ale teraz jest ciemno. Weź światło. No to masz. Teraz już nie mam. Chyba ja wsadzę śrubę, no i teraz weź ją na ten. Już jest wsadzona. Musisz w lewo. Czekaj. Ja nie założę inaczej. O, to jest mak. To mogę ci... To jest max, co mogę ci zaoferować. Nie, to nie. Wyjdź. Ja już wiem, co trzeba. Kopytko. No i co z tym robimy? No teraz wiercenie. No jest atomowo, no ale... Nie no, ale sam pomysł jest po prostu... Ale... Znaczy wiesz co, no z jednej strony jestem w stanie to zrozumieć, ale z drugiej strony patrz. Patrz tu. Tu mógłby być wycięty wizjer. Tu. Bo tu mógłbyś mieć zgrubienie. Pytanie, no raczej by nie osłabiło konstrukcji. Nie, bo to targa ci nie w tą oś. Tu mógłbyś mieć tylko takie półucho, tutaj półucho wygięte. Szczerze bałem się, co tu znajdziesz, jak ci go odstawiałem. Druga sprawa a propos płyty pod wyciągarkę jest słabo zabezpieczona przed rdzą. I tu niestety jedna warstwa lakierowania bez odpowiedniego procesu przygotowawczego będzie skutkować tym, że to zaraz będzie po prostu rdzewieć. Faktycznie blacha jest solidnia, solidnie jest to pospawane. Dobra, temat jest taki, że jest zawoskowany, zapodkładowany, zawoskowany w zasadzie
Nie ma w zasadzie jak lepiej tego zrobić. No i jeszcze ważna rzecz do producenta. Brak instrukcji i brak śrub. No moim zdaniem jest to słabe, ponieważ okazuje się, że w takich momentach, no, gdzie otwór jest teoretycznie pod 12 śrubę, praktycznie się okazuje, że 10 tam powinna być i to też nie do końca, bo okazuje się, że niektóre otwory nie są centrycznie wobec innych. A teraz Wam pokażę, jak wygląda rzeczywistość, jeżeli chodzi o montaż pewnych elementów. Poczekaj. I tak wygląda osiowość, jak wsadzisz jedną śrubę 12. No, to masz oś otworu. Wspaniale, cudownie. Tak, M10, a nie M12, no ale skoro otwór jest 12, to montujesz 12. Masz fasolkę góra-dół, a nie prawo-lewo. To nie jest kwestia montażu, tylko kwestia fantastycznego wycięcia lub projektu. Tada! I tutaj jest minus moim zdaniem, jeżeli chodzi o wykonanie i nieprzemyślenie tego projektu. Reszta rzeczy spoko, jak najbardziej. No z pewnymi rzeczami trzeba było się uporać, ale brak śrub i brak instrukcji, no niby to są proste rzeczy, ale praktycznie rzecz ujmując, jak widać, generują dużo problemów. No idealnie. Dlaczego zdecydowaliśmy się tak naprawdę na przerzucenie przekaźników pod maskę? Mimo że to generuje tak dużo pracy, jakim jest puszczenie nowych przewodów i tak dalej. Ponieważ praktycznie rzecz ujmując nie mieścił się pod zderzakiem. No tutaj jest dość ciasno, płyta jest tak skonstruowana, że ona go dość mocno podnosi. No i tutaj niestety trzeba przenieść to w ten sposób. Oczywiście można to w różne inne miejsca i tak dalej, ale ja zdecydowałem się na montaż na blaszce, która była już pod te przekaźniki. Trzeba było ją delikatnie zmodyfikować i na nitonakrętkach na podszybiu z odpowiednim zabezpieczeniem, mimo że no jest dużo ciągnięcia tych przewodów faktycznie, no bo jest tego trochę, ale jak się zrobi to porządnie, uważam, że to wszystko będzie fajnie funkcjonować. W tym wypadku to się trzyma wszystko i było testowane, więc działa. Wtedy to już nie wygląda symetrycznie, ale to nie jest symetryczne. Bo ty nie zapytam, on by pomyślał, że tak ma być.
Tak to jest, jak się używa narzędzi do tego nieprzeznaczonych. Całkiem ładny próg. Najłatwiejszy montaż progów, jaki w życiu widziałem. Nie wiem, kto jest producentem tych progów z logiem Fiata, ale wykręcasz nakrętki, wkładasz progi, wkręcasz nakrętki. Koniec. Wyjmujesz podkładki. No. Ale tak, to jak mi się podobają te progi, to się spalę. Reasumując całą operację dotychczasową z Jimiem. Parę osób zarzuciło, jeżeli chodzi o pewne elementy liftu. To znaczy nie do końca liftu, ale tego, co przy nim wynikło. Mianowicie, jeżeli chodzi o poliuretany. No taki padł wybór i moim zdaniem w tym wypadku sprawdza się spoko, ponieważ nie ma stabilizatorów i on to wszystko fajnie utrzymuje. Jeżeli chodzi o lift został założony od Jowisza, czyli ten chyba najsłynniejszy generalnie w Polsce, jeżeli chodzi o lifty. Widziałem, że tam amortyzatory, nawet nie wiem jakiej firmy, ciężko tam było znaleźć, co to jest za firma, ale sprężyny były od Nomadtechu, tuleje mimośrodowe były od Elastpolu, płyta pod wyciągarkę też była od Jowisza i relokator Panharda tylnego też był od Jowisza. Osobiście uważam, że na tym lifcie auto pracuje fajnie. Wyciągarka była Kangaroo Wincha. Wojtek się decydował na 9500 funtów uciągu, co w moim mniemaniu przy tak lekkim samochodzie i małym samochodzie w zupełności wystarcza. Fajnie pracuje, cicho pracuje, generalnie oby służyła jak najdłużej. Jeżeli chodzi o czas, faktycznie ile czasu to zajęło, no parę dniówek przy tym spędziłem, żeby to zrobić porządnie. Myślę, że no ze 30 godzin, jak nie więcej, poszło faktycznie na ten samochód i na zrobienie tego myślę, że więcej poszło na ten samochód. Generalnie najbardziej dały w palnik, dosłownie w palnik te tuleje, które były no dość uciążliwe, no i tam jeszcze hamulce, no jeszcze parę tam takich pierdółek, ale ogólnie rzecz ujmując uważam, że na plus wszystkie modyfikacje. Jeżeli się zastanawiacie nad tym liftem od Jowisza, no to ja uważam, że no chyba trzeba brać, bo nie ma alternatywy i to jest może problem z pewnymi rzeczami, o których tutaj wcześniej opowiedziałem. Reasumując, fajne modyfikacje wyszły sumarycznie, włącznie z tym, jakie koła zostały wsadzone i uważam, że to nadal Yokohama robi fenomenalną robotę. Ale co do Jimiego, to mogę Wam zdradzić, że będziemy robić jeszcze jeden ciekawy projekt z tym Jimim. Ale co, to jeszcze Wam nie powiem. Będziecie mieli to wszystko w odcinkach i pewnie gdzieś w relacjach. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co się u nas dzieje, to zapraszam Was do śledzenia nas na Instagramie i na Facebooku, gdzie pojawiają się relacje, bo tam bieżąco relacjonujemy tak naprawdę wszystkie nasze działania. Jeżeli chcesz faktycznie widzieć, co jest u nas na bieżąco, będzie teraz znacznie więcej części warsztatowych, to zapraszam. To jest muzyka, to jest życie, to jest taniec.